Komite Olahraga Rekreasi Masyarakat Indonesia Banjarmasin diminta mengupayakan keberadaan kampung bermain di seluruh wilayah di Kota Seribu Sungai ini supaya lebih efektif. Kampung bermain dibentuk untuk pemberdayaan masyarakat agar permainan tradisional bisa kembali dikenal wan dimainkan oleh warga, khususnya generasi muda. Komite Olahraga Rekreasi Masyarakat Indonesia Banjarmasin diminta mengupayakan keberadaan kampung bermain di seluruh wilayah di Kota Seribu Sungai ini supaya lebih efektif. Dikarenakan selawas ini hanya sebagian kampung bermain nang terlihat aktif. Kampung bermain dibentuk untuk pemberdayaan masyarakat agar permainan tradisional bisa kembali dikenal wan dimainkan oleh warga, khususnya generasi muda. Demikian dipadahkan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV baisukan Minggu 25 Juni 2023. Ibnu Sina mengakui kendala dari pelaksanaan kampung bermain adalah kada tersedianya lahan nang luas di sabarataan wilayah di Banjarmasin agar bisa memainkan berbagai olahraga tradisional. Walaupun begitu, Ibnu Sina berharap saban akhir pekan kampung bermain nang sudah ada bisa dimanfaatkan warga untuk melakukan berbagai aktivitas olahraga. Kampung-kampung bermain dan juga atlet-atlet itu saya kira perlu terus dibina. Jadi kan kampung bermain itu paling banyak memanfaatkan fasum, fasilitas umum dan fasos di komplek-komplek, di kelurahan-kelurahan. Ya, kemudian memang Kormi hanya memberikan fasilitas berupa alat-alat bermain, selebihnya kan teman-teman yang ada di kampung itu yang dibina untuk terus misalnya setiap hari akhir pekan ada olahraga, ada senam kah atau olahraga yang lain untuk dikumpulkan dan aktif hidup kegiatan yang ada di kamber-kamber yang ada. Jangan sampai sunyi ya, Pak. Ya, jangan sampai sunyi. Sementara itu, Bendahara Umum Kormi Banjarmasin Epi Yanti mengakui sulitnya menyediakan lahan luas untuk membentuk kampung bermain. Mengatasi permasalahan ini, maka pengurus Kormi Banjarmasin, ujar Epi Yanti, akan membuat program mengunjungi sabarataan kampung bermain di Banjarmasin sekaligus melakukan pendataan khususnya mengenai peralatan permainan tradisional wan penyediaan fasilitas umum. Jadi, program kerjanya kan di 52 kampung bermain akan kita buka. Nah, diharapkan masyarakat juga ikut kreatif karena kalau kita memang ada bantuan dana juga dari pemerintah, tetapi dana hibah ini tidak bisa kita hanya mengharapkan dari dana hibah. Kami mengadakan beberapa kegiatan pembinaan dan edukasi untuk di kampung bermain, terutama untuk daerah-daerah yang di kota-kota yang agak jauh dari kota ya, daerah yang pinggiran kota ya. Pinggiran kota. Diharapkan di situ bisa bangkit dengan edukasi-edukasi dari pemuda-pemuda yang tergabung di Kota Banjarmasin. Tentunya dengan apa, kemampuan yang kami punya, nah, diharapkan nanti masyarakat juga ikut mau ya berpartisipasi dan diharapkan nantinya kampung bermain ini akan mandiri, tetapi tetap kita kawal. Sebelumnya, Komite Olahraga Rekreasi Masyarakat Indonesia Banjarmasin membentuk kampung bermain sebanyak 24 tempat nang tersebar di kelurahan se-Banjarmasin. Tujuannya untuk mengenalkan wan mengangkat kembali permainan tradisional di tengah-tengah warga.